Pamiarsa, bullying ring sekolah wantah sinalih tunggil pikobet sane mayus kaon ring kahanan mental taler emosional para siswa. Soroh bullying minakadi bullying fisik, verbal, sosial miwah cyberbullying. Antuk nambakin kawentenan kasus bullying ring sekolah, angganing sekolah patut ngicen uratian sane sumeken majeng para siswa taler prasida kaarepin antuk ngawigunayang aplikasi inovatif. Sakadi sane kamargiang ring SMP PGRI 2 Denpasar sane nglimbakang program inovatif sajeroning nambakin kasus bullying, malarapan antuk aplikasi aksi Grisda Sadar Anti Bullying utawi aplikasi SiDarling. SiDarling wantah sinalih tunggil aplikasi pengaduan majeng parilaksana bullying sane nibenin utawi karasayang para siswa ring SMP PGRI 2 Denpasar antuk pangapti prasida ngirangin wiadin ngicalang kasus bullying sane ketah wenten ring sekolah. Aplikasi inucap madaging antuk makatah informasi indik tata cara nambakin bullying. Malarapan aplikasi inucap, para siswa prasida nglapor pradikani bullying utawi manggihin aksi bullying ring sekolah. Terjadi beberapa kasus bullying ya, terutama biasanya bullying verbal dan bullying fisik. Nah, untuk menangani kasus tersebutlah kami segera membuat program SiDarling tersebut. Bullying menjadi isu yang sangat, apa ya, sangat sering kita dengar di masyarakat karena juga berpengaruh pada karakter dan bagaimana proses pembelajaran itu nanti terjadi. Ayu Sri Wahyuni ngawewehin antuk aplikasi sane kamedalang SMP PGRI 2 Denpasar prasida molihang penghargaan pinaka sekolah inovatif tingkat nasional. Satyos punika, SMP PGRI 2 Denpasar sampun nyinahang pinaka sekolah anti perundungan miwah kekerasan sakadi pangapti pinaka sekolah ramah anak. Kaaptiang antuk aplikasi sane kamedalang prasida gelis nambakin kasus bullying ring sekolah. Yening prade wenten kasus bullying kaaptiang nenten dados kahanan sane prasida ngawetuang pikobet taler ngranjing ring ranah hukum. Ekayana, Bali TV.